Noswaith dda i chi gyd a croeso i'r sesiwn heno. Wythnos diwetha, o'n i wedi ffocysu yn bennaf ar y system nerfol a ddywedais byddai'n dod heno i'r sesiwn sydd yn ffocysu ar yr synapse. Felly, jyst i gychwyn, edrych ar y gosodiadau hyn a penderfynwch os ydynt yn gwir neu yn gau. Felly, beth oedd eich penderfyniad chi? Dim ond un dendrit sydd gan niwronau echdygol. Wel, yn sicr mae yna'n gau. Oherwydd mae niwronau echdygol, os chi'n cofio, yn edrych bach fel hyn. Please ysgusodwch diagram fi, ond jyst yn fras. So beth sydd gen i, os chi'n cofio, mae'r dendritau sydd fan hyn. Felly, dim ond un dendrit, wel, mae yna'n gau felly. Mae sawl dendrit gyda niwron echdygol. A cofiwch, gyda'r niwron echdygol, mae ydych chi'r cellgorff, yr axon, y gwmpas yr axon, mae ydych chi'r pilen violin, a'r terfyn axon wedyn. A mae'r ysgogiad yn cael ei cludio lawr yr niwron echdygol. Mae gan niwron echdygol lawr axonau, ac eto mae yna'n gau, ond un axon, fel ni'n gallu gweld fan hyn, sydd gan niwron echdygol. Mae dendritau'n derbyn ysgogiadau yn integreiddio nhw, ydyn. So, beth maen nhw'n wneud yn derbyn ysgogiadau, integreiddio nhw ac yn danfon y negeseuon ar hyd yr axon. A'r un ola, dydy dendritau niwronau echdygol ddim yn aml yn violинedig. Os na i darllen eto, dydy dendritau niwronau echdygol ddim yn aml yn violинedig. Wel, mae yna hefyd yn gwir. Okay, oherwydd, dydyn nhw ddim. So'r dendritau sydd fan hyn, does dim myelin yn berthnasol i'r rheina. Mae'r myelin, yr pilen violin o gwmpas yr axon. Okay. Mae dau math o synapse mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. A'r un byddwn ni'n ffocysu arno heno yw'r synapse cemegol. Felly, beth sydd gyda y math yma o synapse yw, mae'r bwlch rhwng y ddau niwron yn rhy fawr, a rhy fawr i'r ysgogiad jyst i neidio ar draws. Felly, beth sydd angen yw cymegydd eitha pwysig, sef niwrodrosglwyddydd. A'r niwrodrosglwyddydd wedyn sydd yn chwarae rôl wrth drosglwyddo yr neges o un niwron i'r llall. Gyda synapse trydanol, mae'r bwlch rhwng y ddoi niwron yn tipyn yn llai, felly wedyn mae'r ysgogiad yn jyst gallu neidio ar draws. Okay. Dyma jyst diagram cyflym o'r synapse, felly fi jyst mae'n chi edrych ar yr prif rhannau, gweld os ydych chi yn gallu labelu y prif rhannau hyn. Felly, na i rhoi munud i chi, jyst i edrych ar hwn, ac i weld os ydych chi yn gallu adnabod, fel ni wedi, y prif rhannau sydd fan hyn. Mae eisiau bod chi'n gallu adnabod y synapse, mae hefyd disgwyl bod chi'n gallu disbonio sut mae'r niwron yn trosglwyddo'r ysgogiad o un niwron i'r llall ar draws yr holl dyma. Okay, felly, na rhoi munud bach i chi edrych ac i ceisio labelu yr synapse yma. Okay, felly, y top yn hyn, hwn byddai'r ysgogiad trydanol yn cyrraedd yr terfyn yr axon fel petai. Felly, os byddwn ni'n tynnu llun fan hyn, felly beth mae'r diagram hyn yn edrych ar, beth sydd gyda ni yw dendritau un, yr axon, terfyn yr axon sydd fan hyn. Yna byddai dendritau yr niwron nesaf, ac yn mynd lawr i'r axon. A beth i ni'n edrych arno yw, fel ni wedi, y bwlch falle fan hyn. Felly, ni'n edrych ar byddai'r coch yn gynrychioli yr pilen yma.
Felly'r coch fan hyn, yr pilen nesaf sef fan hyn, a wedyn bwlch yn y canol fyna. Okay. Be sydd gyda fi fan hyn de yw, fan hyn mae'r vesicle synaptig, a mae'r vesicle synaptig yn cludo'r trosglwyddydd. A'r un yn bennaf mae eisiau chi fod yn ymwybodol o yw acetylcholine. Fan hyn wedyn, cofiwch, nerfgell, mae fe'n gell, felly fan hyn mae mitochondria. Felly os chi'n cysylltu nôl i blwyddyn 10, mitochondria yn darparu egni, felly yn amlwg felly bod angen peth egni ar beth sydd yn digwydd fan hyn. Okay. Yr bwlch fan hyn, bydde'r hollt synaptig. Okay. Yr pilen yma, felly'r pilen hyn i gyd, bydde'r pilen ôl synaptig, gyda'r pilen ar y top fan hyn wedyn yn pilen cyn synaptig wedyn. Fi'n ymddiheuro bach am lawysgrifen fi, fi'n sgwennu dros y sgrin, felly fi'n treial wneud e mor daclus a fi'n gallu. Be sydd fan hyn wedyn yw sianeli, a sianeli protein. Ar yr sianeli wedyn mae safleoedd derbyn perthnasol. Okay. A maen nhw'n derbyn y trosglwyddydd wedyn. Na'r brif bethau felly byddwn ni'n tynnu sylw chi at. Felly y vesicle synaptig, y mitochondria, y trosglwyddydd sydd yn bodoli yn yr vesicle synaptig, yr holl synaptig wedyn fan hyn, yr pilen ôl synaptig a'r sianeli protein wedyn, a'r pilen cyn synaptig yr ochr ni. Felly fan i weid, beth sydd eisiau digwydd yw mae'r ysgogiad yn teithio lawr y synaps, a mae angen trosglwyddo fe gan ddefnyddio cemegyn i'r niwron nesaf fel petai. Okay. Felly fan hyn to, fi jyst i roi diagram mewn i ddangos i chi adeilad y synaps. Bach fwy daclus yn y lawysgrifen fi. Felly, mae da ni fan hyn terfyn un acson, diwedd yr acson, y vesicles, yr hollt, y gap, y niwron ôl synaptig gyda'r pilen ôl synaptig wedyn. Yr trosglwyddydd sydd yn cemegyn. Wedyn mae dyn ni sianeli fan hyn, sianeli protein sydd gyda derbynyddion y receptor sites yna mwyn derbyn yr trosglwyddydd wedyn. Iawn. Felly beth yn union yw rôl synaps? Felly maen nhw yn trosglwyddo wybodaeth rhwng niwronau. Felly, sorry, just sylwi bod peth o'n y Saesneg. Trosglwyddo wybodaeth rhwng niwronau. Okay. Maen nhw'n sicrhau bod ysgogiadau yn teithio'n un gyfeiriad yn unig. Okay. Maen nhw'n gweithredu fel junctions, fel petai, yn hidlo mas symboliadau lefel isel, yn neud yn siŵr fyd bod ddim stimulation yn digwydd yn y synaps hefyd. So mae sawl rôl eitha bwysig gyda'r synaps. Be fi'n ei wneud nesaf yw mynd trwyddo beth sydd yn digwydd. Felly fi'n gobeithio, ar ôl i fi esbonio, pan dewch chi nôl i'r diagram hyn, byddech chi'n gallu felly esbonio'r camau sydd yn eitha amlwg. Felly byddech chi'n edrych yn mynd, reit, fi'n gwybod beth sy'n digwydd fyna, mi'n gallu esbonio fan hyn ac yn y blaen beth yn union sydd yn digwydd wrth i'r ysgogiad na pasio o un niwron i'r llall. Okay. So beth sydd yn digwydd felly? Mae potensial gweithredu yn cyrraedd ac yn cyrraedd terfyn acson un o'r niwronau. Yr trosglwyddydd yn cael ei drosglwyddo ar draws a'r potensial gweithredu newydd wedyn ar y pilen ôl synaptig. Felly dyma jyst crynhodeb cyflym o beth sy'n digwydd. So sa'n ôl to, y potensial gweithredu, y niwron trosglwyddydd ac yna potensial gweithredu newydd yn cael ei greu yn dendritau yr niwron newydd. Okay. So dyma beth sydd yn digwydd fel petai. Mae'r potensial gweithredu yn cyrraedd sydd yn ysgogi i sianeli calsiwm i agor ac i ionau calsiwm wedyn i dryledu mewn i'r
terfyn yr acson fel y petai. Iawn. Mae symudiad y calsiwm mewn wedyn yn sbardino falle yr fusiglau gyda'r niwrodrasglwyddydd. Felly mae fe'n amasio ffiws gyda'r pilen cyn synaptig. Ac yna yn rhyddhau yr niwrodrasglwyddydd mewn i'r hollt synaptig wedyn. Felly, yr ionau calsiwm sydd yn ysgogi fel yr ymateb na fel petai. Beth sydd yn digwydd yw, mae'r niwrodrasglwyddydd wedyn yn cysylltu gyda'r derbynyddion ar y sianeli protein, fel chi'n gallu gweld fan hyn, a mae eisiau doi gysylltu wedyn mwyn agor y sianeli yma. Fusiglau wag fan hyn, a wedyn bydd y mitochondria yn chwarae rôl yn ceisio air ffurfio yr niwrodrasglwyddydd wedyn. Okay. Beth sydd yn digwydd nesaf wedyn yw, mae'r ionau sodiwm felly yn treledu mewn i'r pilen ôl synaptig ac yn dadpolaru wedyn yr pilen ôl synaptig yna. A dyna'r potensial gweithredu. Felly mae'r potensial gweithredu wedi neidio dros y bwlch yna ac yn dadpolaru wedyn y niwron nesaf. Hefyd, beth sydd yn digwydd, so'r un peth to, mae enzym yn bodoli sydd yn torri lawr yr niwrodrasglwyddydd yna, felly yn torri lawr y acetylcholine mewn i choline ac asid ethanoig. A beth sydd yn digwydd yr rheina wedyn yw, maen nhw'n treledu nôl mewn i'r pilen cyn synaptig ac yn ail ffurfio wedyn yr acetylcholine. Felly dyma beth sydd yn digwydd yn y synaps fel petai. Okay. Felly, beth na i wneud jyst yn gloi yw ail mynd trwyddo cwbl o bethau ac i dynnu sylw chi to. Felly, fi'n mynd mas a nôl mewn a bydd yn cael gwared wedyn popeth fi wedi sgwennu mor belled fel petai. Felly, potensial gweithredu, niwrodrasglwyddydd, potensial gweithredu. Reit, potensial gweithredu'n cyrraedd yr sianeli calsiwm yn agor, a'r calsiwm yn treledu mewn wedyn i'r terfyn yr acson sydd fan hyn. Byddwn ni yn disgwyl, neu wel, yn sicr yn ateb yr holiad, byddwn ni'n disgwyl gweld y geiriau hyn fel trelediad ac yn y blaen. Beth mae'n wneud wedyn ni yw ysgogi yr fusiglau synaps i synaptig i amasio yw ffiws, a rhyddhau wedyn yr niwrodrasglwyddydd trwy exocytosis. A to geiriau fel hyn, yr amasio, y ffiws, yr exocytosis, yr treledu yna byddwn ni'n disgwyl gweld mewn rhywbeth o ateb ar holiad. Mae'r niwrodrasglwyddydd wedyn yn treledu ar draws. Okay. Ac yn cysylltu gyda'r derbynyddion ar sianeli protein. A mae hyn wedyn yn gwneud i'r sianeli protein a agor. Mae'r fusiglau gwag nôl fan hyn ac yn aros wedyn i greu fel ni wedi yr acetylcholine newydd. Mae ionau sodiwm yn treledu to mewn i'r pilen ôl synaptig ac yna mae gyda ni dadpolaru a'r potensial gweithredu wedyn yn bodoli. So jyst ddangos i chi to, nhw'n agor. Yr enzym wedyn, acetylcholine esterase, sydd yn torri lawr yr acetylcholine mewn i acetyl, mewn i choline, ac asid ethanoig, a beth sydd yn digwydd mae'r rhain yn mynd nôl mewn i'r terfyn acson ac yn ail ffurfio. Mae fe'n bwysig bod nhw'n cael ei torri lawr. Ni ddim moyn bod yr sianeli protein ma jyst yn aros ar agor ac yn cadw i ysgogi fel ni wedi potensial gweithredu. Felly mae fe'n eitha bwysig bod nhw'n cael ei torri lawr. A byddai'n sôn yn y sesiwn heno gweithred cyffuriau a sut mae cyffuriau
yn effeithio ar y synaps yn uniongyrchol. Okay. So to beth sydd yn digwydd fan hyn eto, fel i weid, jyst llun felly mwy clir sydd yn esbonio yr ysgogiad yn cyrraedd, bydd y calsiwm yn agor, a'r calsiwm fan hyn yn trwyledu mewn, sydd yn sbarduno i'r fusiglau masio, i ryddhau'r neurotrosglwyddydd trwy exocytosis. Bydd rhain wedyn yn beindio i'r derbynyddion, sianeli'n agor, yr sodiwm, ionau sodiwm yn trefnu trwyddo, a wedyn bydd ni potensial gweithredu yn yr niwron o synaptig wedyn. Okay. Mae fe'n bwysig bod chi'n gallu deall beth sydd yn digwydd yn y synaps, fel wedyn, os oes cwestiwn, le mae rhaid i chi dehongli wybodaeth, a trosglwyddo'r wybodaeth i hyn chi'n gweld neu yn darllen am cyffuriau ac yn y blaen. Felly mae fe'n eitha pwysig. Okay. Os na i jyst gadael chi am rhyw funud neu ddwy i edrych ar hwn, felly, cwpl o gwestiynau o'n i wedi wneud. Pa rhif sydd yn cynrychioli organyn sydd yn gynhyrchu egni? Beth yw rhif 4? Pa rhif sydd yn cynrychioli sianeli protein? Beth sydd tu fewn i ddau? A pa rhif sydd yn dangos exocytosis? Os na i jyst rhoi munud i chi i edrych ar hwnna. A wedyn nawn ni symud mlaen. Felly, edrychwch ar y diagram fel bod chi'n gallu i esbonio fel petai. Okay. Felly, fi'n gobeithio pa rhif sydd yn gynrychioli organau sydd yn gynhyrchu egni? Wel, y mitochondria, felly rhif 1 oedd yr ateb yna. Felly, ni'n gallu gweld fyna. Beth yw rhif 4? Felly 4 fi'n gobeithio bod chi'n adnabod yw'r holl synaptig. Pa rhif sydd yn cynrychioli'r sianeli protein? Rhif 5. Felly dyma nhw, sydd yn bodoli ar y pilen ôl synaptig. Beth sydd tu fewn i 2? Wel, 2 yw'r fusigol synaptig, felly yn cynnwys yr neurotrosglwyddydd ac o fe. Pa rhif sydd yn dangos exocytosis? Wel, 7. Felly bod e ddim yn glir iawn, ond 7 yw'r un mwyaf agos wedyn i'r exocytosis ac o gwared y neurotrosglwyddydd yna mewn i'r holl synaptig. Reit, cwestiwn arall sydd fan hyn. Mae'r ffordd mae hormonau'n cael ei ryddhau yn debyg i ffordd mae moleciwlau neurodrosyrydd neu neurotrosglwyddydd yn cael ei ryddhau o'r synaps. Gan ddefnyddio'ch wybodaeth am y proses o droseru impulsau nerfol o synaps, nodwch y canlynol gan ddefnyddio llythrennau yn y diagram uchod, enw'r adeiladau neu'r prosesau a disgrifir. Felly, mae 5 disgrifiad o'r adeilad neu'r broses mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. Mae eisiau nabod llythyren a beth yw'r enw gyffredinol falle wrth i ni trafod synaps wedyn. Felly rhif 1, moleciwlau hormon sy'n bodoli mewn fusigol neurosecretol. Sianelau a ionau sy'n gallu agu i calsiwm i ollwng i mewn y cytoplasm pan fydd y pilen yn cael ei dadbolaru. Cynhyrchu ATP ar gyfer cludo ionau calsiwm allan o'r gell neurosecretol, rhyddhau hormonau mewn i'r plasmodro exocytosis, a wedyn sianel a ionau sy'n galluogi i'r Na+, i ollwng i mewn i'r cytoplasm yn dadbolaru o'r gell bilen yn ystod y broses yn gynhyrchu yr potensial gweithredu wedyn. Felly, os na i jyst rhoi munud i chi jyst i edrych ar hwn. Okay. Felly, os na i jyst mynd i'r llythrennau felly yn gyntaf. Moleciwlau hormon sy'n bodoli mewn fusigol secretol o B, a'r enw'r adeilad neu'r broses yw just
vesicle synaptig, neu vesicle. So nhw sydd yn cludio, wel, dim hormon, ond pan ni'n sôn am y synaps, maen nhw yn cludio'r neurotrosglwyddydd. Sianel ion sy'n gallu calsiwm i ollwng i mewn y cytoplasm pan fydd y bil yn cael ei dadbolaru. Felly, fan hyn, oedd yr calsiwm oedd C. A'r broses wedyn oedd y broses yw trosglwyddiad yn gadael i'r rhain y trosglwyddiad cynorthwyedig yn gadael y calsiwm dod mewn. Cynhyrchu ATP ar gyfer cludo ionau calsiwm allan o'r neurotrosglwyddydd o'r ys. A'r adeiledd yna yw'r mitochondria, a'r broses wedyn yw'r resbirolaeth aerobig mwyn cynhyrchu'r egni. Rhyddhau hormonau mewn i'r plasma drwy exocytosis. Felly, byddwn ni'n dweud taw E yw hwnna, sydd yn rhyddhau'r neurotrosglwyddydd a eto'r broses yw ymasiad yr gell bilen yr un peth a exocytosis. Sianeli ionau sy'n galluogi i sodiwm mewn i'r cytoplasm mwyn dadbolaru. Hwn yw D. Felly bydd y sianeli sodiwm yn bodoli falle yn uwch lan fan hyn. Does dim pilen o synaptig yn y ddiagram yna, felly ni'n pwyso tuag at D wedyn. Felly beth arall mae eisiau chi gwybod am yr synaps? Mae eisiau chi gwybod am rôl cyffuriau. A beth mae cyffuriau yn gallu gwneud yw effeithio sut mae'r ymennydd yn bihafio fel petai. Datblygiad gyntaf o gyffuriau oedd i ddefnyddio yn y byd meddyginiaeth, ond yn amlwg nawr maen nhw'n cael ei addasu mwyn i cael ei ddefnyddio, wel, dim yn y byd meddyginiaeth. The use is being abused fel petai, so mae pobl yn cam ddefnyddio gyffuriau. Mae cyffuriau yn gallu gwneud i bobl yn teimlo'n eitha hapus a uchel a fe'n weid fyna euphoric. Felly, yr teimlad ma fe'n weid o well-being, bod nhw yn teimlo'n dda fel petai. Mae nhw'n gallu cael ei ddefnyddio yn yr byd chwaraeon, fel ni'n gallu gweud fyna, i gwneud i bobl falle i deimlo fwy alert, fwy ar ddihun. Felly, mae cyffuriau yn cael ei ddefnyddio. Ond y cysylltiad gyda'r uned yma yw bod cyffuriau yn effeithio ar y synaps. A mae eisiau chi fod yn ymwybodol sut maen nhw'n gallu effeithio ar y synaps wedyn. Math un o gyffur, felly er enghraifft cocaine, caffeine, a vitamins ac yn y blaen. Beth maen nhw'n gallu gwneud yw, maen nhw'n cyffroi. Felly beth maen nhw'n gwneud yw gwneud i cynnyddu'r nifer y potensial gweithredu yn y pilen ôl synaptig. Felly, cynnyddu sawl potensial gweithredu sydd yn mynd trwy'r niwronau. Dyma'r gwahanol math o bethau maen nhw'n gallu gwneud. Felly, maen nhw'n gallu dynwared, pretend i fod yn neurotrosglwyddydd. Felly, yn lle'r acetylcholine, nhw sy'n dynwared atal cholinesterase. Cholinesterase sydd yn torri lawr yr acetylcholine. So, pan mae'r acetylcholine wedi cysylltu gyda'r derbynyddion ar yr sianeli protein, cholinesterase yn chwarae rôl yn torri fel lawr. Ond, beth mae cyffuriau cyffroi yn gallu gwneud fan hyn yw atal yr enzym rhagweithio. Felly, maen nhw'n aros ar y derbynyddion a cadw wedyn yr sianeli ar agor. Atal mewn nifiad nôl mewn i'r bwlyn synaptig, felly pan fydd yr acetylcholine, so'r choline a'r ethanoic acid, am fynd nôl i ailffurfio yn y bwlyn synaptig, mae rhai cyffuriau'n atal ac yn stopo hwnna, ac yn cynnyddu nifer o derbynyddion ar y pilen ôl synaptig. Yna beth sy'n gysylltiedig falle gyda'r addiction ma, yw bod yn cynnyddu nifer o derbynyddion, so mae pobl yn teimlo bod angen nhw gael mwy a mwy a mwy o'r gyffur. Os a'i jyst yn rhoi i'r diagram felly o falle yr synaps, felly os a'i jyst dangos beth mae rhai o'r rhain yn meddwl, os na'n cael gwared fan hyn, felly rhif un wedes i oedd bod, sorry, os na'n edrych draw fan hyn, dynwared y neurotrosglwyddydd. Felly mae rai gyffuriau yn hytrach na bod, fel ni'n weid, yr acetylcholine, bydden nhw, os bydden ni'n gwneud rhai coch, yn dynwared yn esgus fod y neurotrosglwyddydd fyna wedyn. Felly o ganlyniad, yn cysylltu, yn agor y sianeli ac yn wedyn yn creu potensial gweithredu. Na pam eisiau chi fod yn eitha ymwybodol o'r hyn sy'n digwydd yn y synaps, a wedyn lle chi trosglwyddo'ch wybodaeth i'r
effaith mae'r gyffur yn cael. Atal cholinestrals, okay. Felly, pan mae'r acetylcholine wedi beindio fan hyn, so wedi beindio, mae'r sianeli yna'n agor. Mae'r ensym wedyn yn gweithredu i dorri nhw lawr. Bydd yn torri lawr o'r acetylcholine ac yn cael sianeli wedyn. Ond, rhai sydd yn cyffroi yn gallu atal yr ensym hyn rhag gweithio. Felly, mae'r acetylcholine yn aros wedi beindio i'r derbynyddion yma. Atal mewn nifer nôl mewn i'r bwlyn synaptig, felly nôl mewn fan hyn, yn stopo i'r choline a'r asid ethanoig i mewnlifo nôl. A cynyddu'r nifer o derbynyddion. Felly, yn yr achos hyn, chi'n gallu gweld bod 4 bydd yn cynyddu nifer o derbynyddion, felly to angen mwy o neurotrosglwyddydd i cysylltu ac yn y blaen. Felly, beth fi'n sôn am fyna yw neuronau, cyffuriau cyffroi. Iawn. Y gwrthwyneb i'r rhain felly yw cyffuriau ataliol. Felly, mae'r rhain yn gweithredu, fan i weid, yr gwrthwyneb yn llwyr. Maen nhw yn lleihau nifer o potensial gweithredu sydd. Felly, lleihau falle'r amser adweithio. A enghraifft fi'n rhoi fan hyn bydde alcohol. Felly, maen nhw'n atal excitosis yn y lle cyntaf. Posib yn rwymo gyda derbynyddion ar y pilen o synaptig ac yn blocio nhw. Na atal y calsiwm nôl mewn i'r bwlyn synaptig wedyn. Okay. Felly to, os ydych chi'n gwybod eich synaps yn dda, os byddwn ni falle yn ddefnyddio fel enghraifft, sa'n gwybod yr atal exocytosis, felly os yw'r cyffuriau atiol yma yn atal exocytosis, felly fan hyn, byddwn ni falle cysylltu fe gyd mewn. Okay. Felly, yn atal hwn, os nad yw hwn yn digwydd, dyw'r neurotrosglwyddydd ddim yn cael ei ryddhau. Os nad yw'r neurotrosglwyddydd yn cael ei ryddhau, dyw e ddim yn treledu ar draws. Dyw e ddim yn cysylltu â'r derbynyddion a'r sianeli protein. Bydd rhain ddim yn agor, bydd ddim Na+ yn treledu mewn fan hyn, bydd ddim potensial gweithredu wedyn. Felly to, mae eisiau bod chi'n ymwybodol ac yn cysylltu fe mewn i'r wybodaeth i chi'n gwybod am y synaps. Okay. Fi jyst yn rhoi diagram fan hyn, jyst cwbl o bethau sydd yn dangos fan i weid fan hyn, mae dyn ni nicotine yn beindio i'r derbynyddion sydd fel arfer yn agor nhw. A o ganlyniad wedyn, dim acetylcholine sydd yn beindio, ond yn hytrach y nicotine sydd yn beindio. A to wedyn, beth sydd yn ei fan hyn, y tropin yn beindio receptors, ond blocio'r sianel. So dyw'r sianel ddim ar agor to i'r sodium i fynd trwyddo. So jyst llun fan hyn falle i dangos cyffuriau gwahanol ar effaith maen nhw'n cael ar y synaps. Okay. Cwestiwn eitha hir fan hyn, felly cwestiwn 9 marc oedd hwn. Felly jyst yn dangos i chi. Okay, na darllen yn gyflym. Mae acetylcholinesterase yn un o lawer ensymau sydd angen er mwyn systemau nerfol vertebrau pryfed i weithio'n iawn. Mae rhai dosbarthiadau cemegol a blaenleiddiaid, so pesticides fel organophosfodau, yn gweithio yn erbyn plai drwy atal cholinesterase. So to, meddyliwch, ble mae cholinesterase yn gweithredu, beth mae'n wneud. Bod effeithiau'r cynhyrchion atal cholinesterase wedi bwriadu ar gyfer y plais i bryfed, mae'r cymegion hefyd yn gallu dod mewn yn wenwynig i fod yn ddynol. Mewn achosion difrifol, mae'r symptomau o ddod i gysylltu organophosfodau'n cynnwys cryndod cyrau a freolus, a'n hawster anadlu ar posibilwydd o farwolaeth. Eglurwch effeithiau gwenwynig yr organophosfodau, a wedyn mae cyffuriau ar seico-weithredol yn gallu effeithio'r neurotrosglwyddiad synaptig mewn nifer ffyrdd gwahanol. Awgrymwch rhai mae gwneithiau gwahanol gallu cyffurio seico-weithredol ei ddefnyddio i ostwng cyfradd neurotrosglwyddydd synaptig. Felly'r un gyntaf yn gofyn, reit, beth sydd yn digwydd fan hyn os y'n ni'n atal y cholinesterase? Felly bydd eisiau chi mynd trwy'r camau yna. A'r ail un wedyn yn gofyn bod cyffurio seico-weithredol yma yn weithredu ar y trosglwyddiad synaptig, a sut maen nhw'n ostwng. Felly, rhain bydde sôn am yr cyffuriau ataliol wedyn.
Felly, na roi munud i chi falle i esbonio rhain, a posib ar ôl y sesiwn yma, gallwch trial pam fydd mwy o amser gyda chi. Felly, 9 marc gyda'r cwestiwn hyn, byddwn ni'n sicr yn disgwyl bod chi yn treulio rhyw 9 munud o leia yn ateb e. Dim gormod amser, a maen nhw'n weid tua munud y marc, munud a hanner y marc. Felly, sy'n eisiau treulio gormod o amser. A cofiwch hwn fydd y cwestiwn ola ar eich papur wedyn. Ok, so na rhoi munud i chi edrych. Ok, felly dwy ran i hwn. Ar yr ochr chwith, mae fe'n sôn am beth mae'r acetyl, os yw e'n cael ei effeithio, beth sydd yn digwydd wedyn. Felly, to bod yr acetylcholinesterase fel arfer yn torri lawr yr acetylcholine mewn i choline ac acid ethanoic. Na beth yw'n wneud, stopo'r acetylcholine cael ei hydrolysu neu torri lawr. Acetylcholine wedi glynu wrth y derbynyddion, dal yn creu yr potensial gweithredu, a wedi cysylltu nôl i'r cwestiwn. So fan hyn, mae cyfangiad y cyhyr yn parhau. Fan hyn yn effeithio felly ar y cyhyrau sydd yn gysylltiedig gyda'r anadlu. Ar yr ochr dde wedyn, mae'r 4 pwynt sydd yn gysylltiedig gyda'r cyffuriau ataliol fel petai. Felly, be maen nhw'n wneud yw, so mae cwpl o bethau lawr fan hyn. Atal exocytosis, so fi wedi sôn am heno. Sianeli ionau sodiwm yn newid siap. Felly mae cwpl enghreifftiau fyna i esbonio am effaith y cyffuriau. Y peth olaf fan hyn, fi wastad yn cyfeirio at yr adnoddau sydd mas yna i chi. Felly, os ych chi'n mynd i gwefan cybac ac yn rhoi mewn trefnu'r gwybodaeth, mae un dudalen ar gyfer pob un o'r unedau uned 3 ac uned 4 i chi'n astudio leni. Felly, jyst i dynnu sylw chi fan hyn, maen nhw'n dda, defnyddiwch nhw, a allan nhw helpu chi wrth i chi adolygu. So, y top fan hyn, mae fe'n sôn am yr axon ac yn sôn beth am y synaps o'n i fod dweud. So le mae'r synaps fyna. Mae fe'n sôn wedyn am y deiledd y synaps, so jyst felly diagram fyna, jyst i ddangos i chi am y deiledd y synaps fel petai. Mae fe'n sôn wedyn am y trosglwyddiad synaptig, so mae tipyn fyna i chi am y trosglwyddiad synaptig, so beth sydd yn digwydd, wrth i'r y broses, beth sy'n digwydd wrth i'r potensial gweithredu cyrraedd un niwron ac yn troi trosglwyddo'r llall. Mae fe'n dangos y derbynyddion. Mae fe'n dangos y 2 brif niwrotrosglwyddydd sef acetylcholine. Noradrenaline hefyd, ond acetylcholine yw'r un ni'n tueddu gyfeirio at yn ein atebion. Mae fe'n sôn wedyn am yr effaith cyffuriau ar yr ochr dde, a wedyn llun falle o rhai o'r cyffuriau yn gweithredu ar y synaps fel petai. Felly, na i adlef yna am heno. Byddai'n symud ymlaen wedyn i'r topic newydd yr wythnos nesaf. Gobeithio bod 'na o rhyw fath o help i chi.